Ирхине шкула тата ача садне пепкисене леҫме килекен ашшӗ-амӑшне паян инспекторсем кӗтсе илчӗҫ. Транспортра ятарлӑ кресло пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ Шупашкарта ҫул ҫинче 5 ача аманнӑ. Вӗсенчен икӗ тӗслӗхӗнче ачасем машина пассажирӗ пулнӑ. Ҫак арҫынна ҫул ҫӳрев инспекторсем ахальтен чарман. Унӑн ывӑлӗ 12 ҫултан кӗҫӗнрех, апла пулсан ӑна малти ларкӑч ҫинче турттарма юрамасть. Саккунпа килӗшӳллӗн куншӑн штраф. Ҫавӑн пекех ача-пӑча кресли е ларкӑч ҫук пулсан укҫа тӳлеме тивет. Штрафӗсем чӑнах та пӗчӗккӗ мар, пысӑк виҫепен. Пирӗн ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекци тӗп тӗллевӗ йӑнӑшӗсене шыраса водительсене айӑпласси мар. Мӗнле те пулин ӑнлантарса ҫитересси, ачасен сывлӑхне упраса хӑварасси. Ҫав штрафӗсене эсир мӗнле те пулин айӑпа кӗтӗр пулсан, сире инспекторсем ҫырса панӑ пулсассӑн, 20 кун хушшинче тӳлетӗр пулсан кӑҫалтан пин ҫурӑ, 1500 тенкӗ тӳлеме май пулать. Икӗ сехетре ҫеҫ ҫул ҫӳрев инспекторӗсем 10 протокол ҫырчӗҫ. Йӗрке пӑсакансенчен кашниех ҫитес вӑхӑтра ача кресли е ларкӑч илме шантарать. Ӑна ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянмалла. Ку тӗслӗхре йӳнни вырӑнсӑр. Ачан йывӑрӑш ҫӳллӗш тӗлӗшӗпе те ятарлӑ нормӑсем пур. 150 сантиметртан пӗчӗкрех, 36 килограмран ҫӑмӑлрах пулсан ятарлӑ хатӗр кирлӗ.